byrjaði að óska ykkur til hamingju með þennan glæsilega árangur í vetur og einn bikar í hús. Lýsið fyrir mér stemmingunni þegar þið komið hérna inn í hús með þennan bikar. Já, það var mjög skemmtileg stemming. Bara þegar við byrjum að því að keyra hérna inn í bæinn, þá var náttúrulega flugeldasýning þegar við komum hér að húsinu og maður bjóst svo sem ekkert við einhverju gríðarlegum fjölda hérna þegar maður kom inn, svona, þú veist, ef maður spáir í þessu, því að það var náttúrulega svo ógeðslega margir á leiknum fyrir sunnan. En svo þegar við komum hérna labbandi inn þá eiginlega svona, já, ok, það var bara smekkfullt úr, sko. Það var bara akkurat þannig. Það var svakalegt líka gaman að það lögreglufylgdina hérna frá Þverárfjallinu hérna inn í bæinn. Og svona veit maður, já, það eitthvað af fólki þarna. Voru ekki nánast bara allir sem gátu staði í lappirnar þegar þið komið hérna? Jú, ég held það, sem hafa einhvern minnsta áhuga á körfuboltaliðinu hérna. Ég held að þeir voru bara mættir. En sko, þetta kannski segir manni hvaða þýðingu íþróttir og árangur íþróttum hefur fyrir samfélagi eins og Sauðárkrók og Skagafjörð. Já, það er náttúrulega, skiptir ekki máli heldur, sko, manni líður oft eins og að við séum heimalið þegar við erum að spila það, sko. Þetta er ótrúlega einhvern veginn. Já, gefur líka mjög mikið, sko. Og finnum það líka bara, maður fer út í búðskilur og það hafa allir áhuga á þessu og tala leikina, hvort sem þeir fara vel eða illa. Og hafa sína skoðanir, sem er bara mjög gaman, sko. Það hefur náttúrulega vakið athygli einmitt þessi sterki sigur ykkar á útivelli. Og hverju er það að þakka helst? Kannski bara að við erum ekkert þannig séð á útivelli, eins og hann að tala um. Við eigum alltaf okkar áhorfendur í stúkunni og það hjálpar bara gífurlega mikið. Því það var lengi vel mýta að það væri alveg ómögulegt að koma hingað í síkið og vinna ykkur hér. En þið hafið afsannað það? Já, það verður ekki sluss á næsta ári, sko. Þá verður við betri á öllum völlum. Nei, þetta náttúrulega breytist aðeins í vetur, en ég veit ekki svo sem hvað það er, út af hverju við fórum að tapa allt inn í hérna, en það er svo sem ekkert gríðarlega margir leikir sem við höfum tapað hér í vetur, en það er bara að rífa þetta aftur í gang og gera þetta þessu vígi sem þetta var orðið, spila fast og hratt. Mér langar aðeins að spyrja ykkur, sko, þið er náttúrulega í fullri vinnu annar staðar og þetta tekur einhvern smá tíma að æfa íþróttir. Þú ert til dæmis hérna í Árskóla, stuðningsfulltrúi eða hvað ertu að gera? ég er stuðningsfulltrúi hérna í Árskóla og það er nú ekkert líkamlega erfið vinna en það hentar mjög vel með körfuboltanum og það er bara mjög skemmtileg vinna og það er margir þarna inni sem hafa gífurlegan áhuga á körfubolta og láta mann heyra ef það illa gengur og peppa mann svo upp eða vel gengur. Hvað með krakkana? Nú hlýturðu eiginlega að teljast mikil fyrirmynd fyrir þau. Hvernig eru þau svona í kringu þig? Þau eru skemmtilega. Þau eru eins, þau láta mann vel heyra ef illa gengur og peppa mann vel upp ef það gengur vel og sem er bara mjög gaman. Hvað eru þið margir úr liðinu einmitt að vinna bara inn í skóla? Við erum 3, Björgvin, ég og Arnar. Og sko, það hlýtur eiginlega bara að skipta krakkana miklu máli að hafa sína fyrirmyndir svona nálægt sér, geta snertig í raun og veru, sko, vegna þess að þú ert ekki einhver leikaramynd upp á vegg, þú ert bara lifandi og þið fyrir fram á þig. Ég vona það allavega, þeim finnst það gaman og ég geti kannski lært eitthvað af manni, bæði inn á vellinum og utan. Hvar ert þú að vinna? Herri, ég var í vetur í Mjólkursamlaginu, KS, og það er bara 8-4 og svo er körfuboltaæfinga eftir það og þannig að þetta er bara, þetta einhvern veginn spinnst saman hjá manni og hefur gert vel og svo er maður með 2 börn og maður þarf einhvern veginn að reyna að púsla þessu öllu saman og þannig að það er bara, þetta fer allt vel. En það getur nú ekki verið, sko, alltaf kostur að geta ekki borða kvöldmati með börnunum sínum? Já, það er alveg rétt, maður veit nú stundum komast heim og eyða með þeim tíma en maður er í þessu og meðan skrokkurinn er í lagi og maður getur djöflast með þeim hérna þessum ungu pungum þá er þetta gríðarlega gaman og það er og þótt að maður sé orðinn 35 ára þá þegar maður kemur hérna labbandi inn og líður manni eins og maður sé 17. Er engin aldursmunur á okkur á æfingum? Voða lítið. Þessi maður er mest að fíblast hérna á æfingum.
skrítið. En þessi hópur ykkar einmitt ungur, mér finnst nú 35 ekkert gamall sko, en þetta ungur hópur og þið hafið á rosalega mörgum að byggja í raun og veru. Já, það hérna, þetta einhvern veginn svona ótrúlega skemmtileg blanda að nú kemur Axel náttúrulega líka inn í þetta og svo Helgi Freyr og við erum þessir gömlu kallar og svo koma þessir krakkagrislingar þarna fyrir neðan okkur. Þetta er svolítið svona stórt hopp á milli sko. Ég held að það sé Bjöggi og Arnar sem eru 25 ára og svo hoppað upp í 35. Já, þannig að þetta er svolítið stórt bil. Svo erum við hinnir yngri. Hverjir, þú svona með þeim yngri í hópnum, ekki? Jú, ég einhvern veginn eldist aldrei. Ég alltaf einn af 3 yngstu og það alltaf að taka einhverja brúsa og einhverja búninga og eitthvað. Já, við erum mjög margir í árgangnum mínum, 96 árgangnum. Við erum held í 4 eða 5 þar. Veistu af hverju? Var haldið vel utanum þennan hóp? Já, það var haldið mjög vel utanum minn árgang. Kári Marísson sá það og við vorum held ég bara allir strákar í 10. bekk ennþá að æfa. Sem var náttúrulega bara, já, skipti held ég mjög miklu máli og við náðum að vinna einn bikarmeistaratitil í 9. flokk og héldumst áfram í þessu allir. Hvað, verið að berjast hvern krakka inn í annarkvort fótbolta, körfu, sund, skíði, nefndu það bara? Já, þú sér það nú bara þegar við komum hérna inn að það var körfuboltaæfingin í gangi og þetta 9. flokkur. Já. Og það kom inn kona hérna inn og var að rukka þau þetta að fara að koma á leiklistaræfingu þannig að þú veist það eins og segir, það barist hvern einasta krakka til þess að reyna að halda þessu öll úti sem náttúrulega bara mjög gott líka og ég held líka eins og til dæmis með körfuboltanum og fótboltanum að ef það eru góðir flokkar bæði í fótboltanum og svo í körfunni líka þá held ég að það stangist nú ekkert á að menn spili bæði körfu og fótbolta hér. Ég held að það skiptir nú ekki fyrir máli. Hvernig stuðningur fyrirtækjanna? Nú gengur þetta eiginlega ekki að sjálfu sér, þetta kostar peninga? Já, þetta kostar náttúrulega peninga og við erum með náttúrulega gríðarlega gott bakland hér og það náttúrulega bæði hér og fyrir sunnan og menn hafa náttúrulega verið mjög duglegir að ná í fjármagn og þú sér það náttúrulega hér upp á veggjum og fyrir aftan okkur, þetta náttúrulega auglýsingaskilti út allt og menn reyna náttúrulega allt og en stuðningurinn hér heima hefur verið gríðarlega góður. Þá eiginlega bara ein spurning eftir og hún ætlið að vera báðir hérna næsta vetur. Já, ég búinn að gefa út í viðtali áður, já, ég ætla að vera hérna næsta vetur. Hvað með þig? Já, maður... Það verður ekki að fara núna. Ekki úr þessu. En ég eins og ég sagði áðan, maður náttúrulega á meðan að skrokkunni í lagi og maður verður þá næsta ári ekki nema 18 þegar maður kemur inn í húsið, þannig að maður heldur áfram og þetta verður bara skemmtileg vetur og vonandi verða bara sem flestir áfram sem við erum með og höldum þessum góða kjarna. Þannig að ári þá verði með ykkur í viðtal og þá verða 2 bikarar hérna. Það markmiðið. Já, það markmiðið.